Assalamu alaikum. Aziya 12 tarík januarir macór arekkán hotá hoó zar. Foóru lóti toiccú lóti hotá yían social media mazé soler. Ar hár hár media mazé ar zasé TikTok or mazé, Facebook or mazé, Twitter or mazé. Zasé Europe or mazé ódun activities buli hoiya, siyara dahá dahái hotá hoó diya, elómdar buli hoi hoi. Morgá mui hoi no farim de ki, morgá mui mor dilor bútore, mor demagor bútore yó nai. Híinoré elómdar hoó foille, activities hoó foille, decót mazé meri hái, meri hoóñri hoóñri meri hái, mori zongónon bicí betor. Kaferor átor mazé fira hái hái mori zongónon bicí betor. Mottí, mor demagottí homodde hotá iín gura koome fúniliyó. Kiyólla hoó faro né? Híinor, tuáñra añárattí nare hodún góssora boni giyé de manúic. Taráre duniyaiye honódilla hórator waste loizai, ekkán góror mazé loizai, tarár meçir mazé góla diyé de. Tuáñra yián mazé kessú gór keriya tor keriya di hái faro no sóo buli hoi. Tará góror bútore duniyai dekér de. Góror andáror mazé dái bazi de yián dekér de, tará ar kessú no deké. Andúle añárar moddé hoi aiccó. Buijjó né? Tuñí zendilla oinno decór mazé attú atta sára tágor, híndilla attú atta sára loi gór ekkán keriya gorí hama kulai hái faror. Tuáñrattí nare odorm, odormo híin. Híinoré activities ó hoó no zar, elómdar ó hoó no zar. Buijjó né? Elómdar de activities óito, Arkanor zobinor mazé manúic edúga no moittó. Buijjó né? Kiyólla taráttí odorot yían nái. Hítarattí odorot yían nái de. Koum basai fare de, koumolla raitolla ham gorí fare de, zinis ín nái de. Ítarare ze górot logiyé, e górot gólai diyé, e zaga hían be sinibó de, ar no sinibó. Taráttí oinno mikká zaibar, hoibar, bulibar odorot yían nái de. Buijjó né? Ín demagor mazé fús gola diye mangori gola liye hotá. Odorot ín nái de. Buijjó né? Odorot asé de maincótti Facebook, Twitter or mazé falana ICC mazé zair, falana ICC kurot zair, falana uikká zair, hotá ín no hoó. Hotá ín no niyala. Buijjó né? Mui yián lasot hotá hoidam, mor kili lasot dam no. Zine añára ICC kurot zair, ICC mazé gór gañri kariya gorí, filen soriya de añára falana hotá ICC kurot zair, kiyólla zor de? Tuli ICC kurle ki sai? Tuli ICC kurle ki baza? Tor maa bola ki ICC kurot? Tor faisala ki? Tui halle dolor bútore ICC kurot? ICC kurot tor moddima ki? Tore hone tuwaibo ICC kurot? Tore hone mataiye ICC kurot? Tui ICC kuror manúic to no. Tui ICC kurot zai de kes goijjó to no to. ICC kurot tor document or kes kur no to. Tottú ICC kurot zaibolla document yían nái to. Tui ICC kurot zai hotá hoibolla zati híba tottú nái to. Tui zati fili, zobin fili, meçi fili. Tore ekkán loi zai oinno mikká decór mazé zai, ekkán góror mazé zai, hórator mazé gongori gola raikké. Tui góror zimma yían no ói faribi de. Tui añárar koumor zimma buli hoiyé de, zimmadar buli hoiyé, ICC kuror mazé tui hotá hoi faribi né? Odorote tottú yían asé né? Tottú yían loi taluk asé né? Hé? Ar tui ICC kurot zodde óile tottú maincóre kiyólla fúna forer? Maincóre kiyólla dahá forer? Boyan kiyólla gorá forer? Tuáñrar maiyafuain, morotfuain zin asó, lenda gór ókkol, londi ókkol, hóbordar. Guñça koumoré confuse no goijjó. Guñça koumoré confuse no goijjó. Tuáñrar ham no lager, tuáñrar suc no lager, tuáñrar elóm no lager, tuáñrar no lager. Tuáñrare ze górot loi zai gola aijjé, hé górot tuáñra ham goró, tuáñra ham gorí bát hó. Añára tuáñrare luksán hotá no hoiyúm. Añárattú hotá ICC kurot za forer, ki taluk ICC kurot tui loi? Tore hone mataiye ICC kurot? ICC kurot goribi de ki tui? Tui ICC kurot zodde? Francis uggúare hotá hoitó no faribí, hotá hoibar zimma nái, tui góri no faribí. Weza ki? Hínti zasé ICC court or mazé ki fáisala goijjé, ki no goré, hínti kissú girar bar kúla táke, añára ín hoiyí, añára ín goijjí, añára ín fúnai diyí, añára índilla hoiyí diya, añára índilla gorí faijjí diya. Héngori hoiyá ite hoito koumoré dúka dibolla né? Ho bosór diyo? Ho bosór diyo dúka? Tuáñra ICC court ot ham gorí no hoitó bóle Moglor sáñti de, eto mani mani no hoitó to. ICC court ot ham gorí no mani to kemp or mazé aná hoitó to. ICC court ot ham goijjé to mani to zero point no mara hoitó to. ICC court ot ham gorí to mani to Rohingya Salvation Army loi hásol gora no hoitó to. Hoi fari mane honike aijjó, honike uggwá Rohingya Salvation Army buli nam dóri manúic asó né? Asó né? Tuáñra nane kutta, tuáñra nane isola kutta, tuáñra nane borotor kutta, tuáñra nane kuisudor huzzain. Tuáñra tikila ICC court ot za fore, koumoré dúka dibolla. Tuáñrar mar nai niki ICC court? Naki tuáñrar mar naki banai de ICC court? Tuáñrare faltu loi zaiba, loi zai, ek decót oinno decór mazé loi zai, ekkán góror bútore gólai diyé. Tuáñra ICC court yián buli mone goijjó né hono tui? Yián buli mone goijjó né? Tuáñra ICC court? Monor issá moto ICC court ot zar buli de gari sori, ate plane sori. Tuáñrar mar naki zobin niki ICC court yián? Tuáñrar mar naki zobin? Ói né? Añárar ham, tuáñrar ham ICC court ot no to. Tuáñrar ham to Facebook ot, Twitter ot beggín faltu goron, gal maron, boki ziki goron, Moglor bilon, paper ókkol uldá suldá lekón, buzi dogan mazé, ate mondor mazé ze manúic mari félaiye, ekkena goron nize mari tákon, ar comment or mazé no lekón. Hí hone goijjé? Há? Ure Gambiyar ukil ICC court or mazé ziín sair fañs misilor mazé ziín gora foijjé, híin goijjé, tar file toiyar óiye. Toi híte ena Gambiyar ukile no hoibo hotá híin, ere Gambiyar ukile tuáñrar hotá udo fúnibo niki? Gambiyar ukile tuáñrar hotá fúnibo né? Gambiyar ukilottú ziín Suisor mazé Rohingya koumore document faiyé, híin beggín tar file or mazé sair fañs misil, sair misil fañs misil mazé, sair misil óiye de, fañs misil óiye de, híinor mazé ógiye hoitá file, híte híinore fight goribo de. Ere tuáñrare hotá hoito dibo né? Ere tuáñrare suru goribo né? Ere tuáñrar hotá loibo né? Ere tuáñrar hotá rosibo né? Ítar tío demag asé to. Ere tuáñrar hotá loi ítar bezail goi, ítar loi dol ói farok ar no farok, ítar bezail goi, íte tuáñrar hotá ICC court or mazé hoibo né? Zindigite no hoibo. Híin ukil, duniyar world or ukil ókkol. Kiyólla hara faltu mara moror gahana gore, koumore dúka dibolla. Natanza maincór buzzi ain. Tuáñrar dóilla hodún natanza maincór buzzi ain, binza maincór buzzi ain. Ar duniyar fitibir kulon no óibo. Gura Rohingya tiyare zanai de modde mui iín. Iín ICC court ot zaim buli hoileyó, deng mailleyó, gari loi soilleyó, plane soilleyó, iínor hotá biccác no goriba. Iín hono taluk nai ICC court loi. Iín ICC court ot zai no faribo, goli no faribo. Tarar foisa tara hossa gori gal maribolla, koumore dúka dibolla, girar bar kule tai. Here mazé hono dóilla hái hái. Tar bade 2-3 din bade zara ICC court ot hono ekkan faisala noile moto, toratori tuáñrar aiyade, mundi aiyade hodún, añára falana goijji, dosana goijji, héng hoibolla. Ar kessú nai aram. Ar kessú nai de. Iíne sirif tuáñrare dóngco goijje, tuáñrare bicí hái de. Ekkán rasta be asé. Iín heddur hánkir, hánkir fuzziyan ókkol iín. ICC court bole ki? Jose matai de tarare? Bibute kemoti matai de? Naki zobinor bútore matai de? Tóile ekkán Suisor mazé hoi baicor de ki zindilla ekkán Suisor mazé aito. Hore soba. Tuáñr tinara, añár tinara no hodorote nai de manúic. Tar gar zobin asé, tar gar meri ude, tar gar uttor dóribo thík nai. Tare loi zaiya de inde tez asé, hor muj asé, folana Europe zaibo buli hoi, giye goi de inde lagodun. Iye logi de mane tar ekkán loi zaiya de, hono ekkán zagar mazé zongolor bútore ekkán gosor bútore gola diye je. Híte hoóde Rohingya loi activities bole ki? Hín añára Rohingyar activities no mani. Rohingyar alamdar buli hoi no mani. Hín zobin ola buli hoi no mani. Zobinor meri ola ehón koum buli hoi no mani. Hín ottú kessú nai. Zindilla Min Aung Hlaing e hítar koumore zuab der. Híyan right or bútore tó hoó na tuáñra. Hínotte honó authority nái. Kiccú nái hínotte. Te tarare honó koumor request goijjé niki uore ICC court ot zaibolla buli? Tará ICC court or mazé zai ki goríbo de tarare zuab dito hoó sai? Tuáñra fusár lo sai? Tuáñra ICC court or mazé zai goríba de ki? E zuab fán ekkána gorí tuáñrattú taráttu niyalai faro né hoó sai? Zuab dibar rasta gán asé né? Kiyólla zar de ICC court ot? Há? Corom, háya, forda kiccú nái, ar binza maincór fuziyan ókkol. Há? Zobin mana tuáñrar, añárar Mondu ate añárar buzí de mone goijjó buli mone goijjó né honó? Matá sára. Híyan no táijjo báiyain. Buijjó né? Iíne bicí duk diba lage koumore, zobinoré. Kene Mog loi mililo, kene Mog loi fal dilo, kene Mog loi mila foribo en hoilo, kene zase Mogor party bicí power, Mogor army bicí power, hén maiyafuain morotfuain. Saudi giyé, Saudir tola besini ókkol, tola toltoni ókkol. Há, social media mazé aiyé hodún hotá hoibo de, mocuwara goribo de bole ki, híyan mazé ar kiccú nái haram. Honó authority nái de haram. Social media mazé aiyé mocuwara gore de, elómdar kuwala de. Elómdar tuáñra giyó de hé decor kuwala na, añárálla ki sai? Uore ICC court or mazé goriba de ki tuáñra? Tuáñrálla ki taluk? Tuáñrálla ki hár hotá ICC court loi? Hoi fariba né, honó tuáñra zuab di fariba né? Há? Ki taluk? Muám buli mone goijjó né honó? UN or assembly buli hoi. Tuáñrare dawot diye buli hoi, tuáñra za za hotá hoi de híyan híndilla buli mone goijjó honó, ICC court hon híndilla mone goijjó né honó? Há? Luwa kuañrir bútore United Nation or hode híyan or mazé ze fate zai hotá hoi fare, ettu ói fare, fettu ói fare, londi ói fare, beggín fare, magi uggúa zai hotá hoi fare. Híyan uddúa kuañri asé. United Nation or hode híyanot hotá hoibálla. Hotá zanile, elóm tákile. Buijjó né? Híyan luwa kuañrir bútore United Nation duniyattú bani aicé de, híyan mazé luwa kuañrir babote hotá hoibálla. ICC court hín no to. ICC court hín no to. Londi maincólla, duka bazi ókkololla, food pandi ókkololla, hín no to. ICC court or mazé hotá hoibálla, añárattú Rohingya tú uggúa Rohingya aijjó, héddur fot aicé né, elómdar uggúa héddur asé né honó? Hoi fariba né tuáñra? Há? Kella hánda gone koum hode gore duka de fun dor goi. Tuáñrare honó hoi ICC court or mazé zaibálla buli? Ki goriba de ICC court or mazé zai tuáñra? Ke zuab do sai. Ki hoiba de? Halla hoiba de hotá, halla hoiba de? Tuáñra case goijjó de no, kessú goijjó de no. Fundu ókkol. Hánda gone mara ICC court ot zaibálla koum hode gore kella Facebook, Twitter or mazé engori, TikTok or mazé duka dor. Allar futalar kutta ókkol. Hétolla gura koum diyare mara gora koum de mui. Hóbordar. Ín ICC court ot zadde no. Ín tuáñrare duka dibálla. Uore ICC court or mazé, ICC court or mazé ukule ukule fight goribo. Ítara añára hér bútore goille añára hotá hoiya, gaindar bukulle dol hoiye, falana hoiye, dosana hoiye, añára endilla goijji, goijji, goijjiya, hénga yade duka dibálla. Nosol hóraf, wakat hóraf, zindigi zar gode tuáñrar nosol hóraf, zindigi hóraf. Zindigi zar gode endilat. Gorit fare. Zodi Amerikane saáddo óile gorit fare, mamela iyanor mazé faisala gori. Goille na. Donald Trump ite, ite hángir fua. Ite beci kuzara maincór fuzi, itar bútore kessú nai. Buijjó né? Zodiyo ehón Amerikane saile Ukraine loi Rus loi lorai cúru loi adde añárálla genocide elan goijjé. Buijjó né? Amerikan atthá loi dotti. Genocide elan goronor baade hé duror nizam mari zodi, hé duror mazé nizam mari tham mazé. Honodin nangra uda no óilo Rohingyar. Mogor e decór zagar mazé zodi Joe Biden óito, Joe Biden zodi óito, Republican Party ziba Joe Biden óito, híte elan goittó. Buijjó né? Híte elan zorur goittó. Lekin yaiyo hoi no fare de ki, e Donald Trump ite Rusor mamela loi, Sinor mamela loi duni zonor mane Min Aung Hlaing uggwá de tolla. Fettek gori genocide elan goille gorit fare. Genocide de elan goijjá, faiwaran homodde. Faiwaran elan goille gorit fare hámaká iyan. Rohingya koumor homodde. Rasta iyan be asé, ar hono rasta nai. Kalla Rus ar de Cinaye tará tela de tolla. Zendilla dec ekkán mazé yián ki dec, tel uçé dec yián nam forai giyé, Venezuela. Venezuela mazé zai, ítalla ehón sanda fiyai beci gorer, Amerikane to oinno mikká yó. Mecinaye beci gorer. Toi Iranor mabela loi, Rusor mabela loi, yadde asé, tak ói giyói. Mane, mabela hínti yó bedeci óiye. Tóile yiánor mazé zodi Amerikane saile Rohingyar mabelaré Rusore zendilla, Ruse zendilla mane modot gorer, Cinare modot gorer, Cinaye modot gorer. Te yián abare saile, te jotpot faiwar anto guri fare. Yaiye hoine fare de ki siyasot yián loi milai faiwar anto guri fare, hámaká Cinalla de Rusolla monti zoli fare fán. Buijjó né, duniyar mazé faiwar an hámaká thok gori fare. Asisi kurotti. Mabela híndilla atta sai hoiya siduwa. Atta na? Toi beggínotti dua gori faron sa, ma faiwar an thok gori bolla. Toi iti goille na Donald Trump ite. Iti to foisa hoinna. Foisar lalos. Zodi Amerikane saile faiwar an thok gori sinsin fare asisi kurotti. Ótoba ne kalla Cina de Rusolla. Memanengere zoriya banai. Rohingyar mosolla loi. Faiwar an zodi thok gori de, halas. Mui buzor modde ki beci dilor modde ummit asé, faiwar an thok gori udiyan. Kalla Amerikane suc yiánor modde zodi asé de óile hámaká Rus ar de Cina memanengere bútore tengola diye de tolla hámaká faiwar an thok gori fare. Hámaká faiwar an thok gora foribo. Asisi kurotti. Yián zodi Amerikane suc táke de óile hámaká open faiwar an thok gori fare yiánot. Assalamu alaikum.